Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rizky Ramadan, NIM J1B1200041 dari Prodi Teknik Pertanian Universitas Jambi. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang sholat sunnah. Sholat merupakan ibadah wajib bagi umat muslim. Ibadah sholat ini diwajibkan bagi mereka yang sedang dalam perjalanan ataupun sedang tidak dalam perjalanan atau sakit. Seseorang yang sakit pun diwajibkan untuk melaksanakan sholat. Selain itu, sholat merupakan rukun Islam yang kedua setelah bersyahadat. Karena itu, sholat merupakan sesuatu yang sangat penting untuk ditegakkan setiap umatnya agar agama Islam tetap berdiri di muka bumi. Di samping sholat fardu seperti sholat subuh, zuhur, asar, maghrib, dan isya, ada sholat sunnah. Sholat sunnah ini apabila dikerjakan mendapat pahala, dan apabila tidak dikerjakan rugi. Kenapa rugi? Karena dia tidak mendapatkan pahala. Oleh karena itu sangat dianjurkan sekali untuk melaksanakan sholat sunnah ini. Sholat sunnah ada berbagai jenis. Yang pertama, sholat sunnah rawatib. Sholat sunnah rawatib ini adalah sholat sunnah yang menyertai sholat fardu. Dari segi waktu, sholat rawatib ini terbagi menjadi dua, sholat rawatib qobliyah dan ba'diyah. Sholat rawatib qobliyah yaitu sholat rawatib yang dilaksanakan sebelum melaksanakan sholat fardu, dan sholat rawatib ba'diyah yaitu sholat rawatib yang dilaksanakan setelah melaksanakan sholat fardu. Sholat rawatib qobliyah ada 5 waktu yang dijalankan. Yang pertama, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, dan 2 rakaat sebelum isya. Sedangkan sholat rawatib ba'diyah yaitu 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, dan 2 rakaat setelah isya. Sholat rawatib berdasarkan hukumnya terbagi menjadi 2. Ada yang sunnah muakkad dan ada yang ghairu muakkad. Sunnah muakkad yang pertama, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, dan 2 rakaat setelah maghrib, dan 2 rakaat setelah isya. Sedangkan sholat sunnah ghairu muakkad yang pertama, 2 rakaat sebelum asar, dan 2 rakaat sebelum maghrib, dan 2 rakaat sebelum isya. Keutamaan sholat rawatib ini akan dibangunkan rumah di surga. Dalam satu hadis dijelaskan bahwa seorang muslim yang mengerjakan 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudahnya, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat setelah isya, dan 2 rakaat sebelum subuh, maka ia akan dibangunkan rumah di surga. Sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik dari dunia dan seisinya. Lalu akan diharamkan baginya api neraka. Yang kedua,
Sholat duha. Sholat duha ini dikerjakan pada waktu matahari sepenggalan naik, kira-kira jam 7 pagi sampai jam 12. Sholat duha ini dilaksanakan sebanyak 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat, 8 rakaat, 10 rakaat, dan atau 12 rakaat. Keutamaan sholat duha ini, yang pertama, dijamin rezekinya oleh Allah, dijamin kecukupannya oleh Allah, lalu dibangunkan rumahnya dari emas di surga, lalu pahalanya setara dengan pahala haji dan umroh, lalu dapat menghapuskan dosa, mendapatkan pahala seperti halnya orang bersedekah. Karena sholat duha itu bagian dari bersedekah kepada sendi-sendi. Lalu yang ketiga yaitu sholat sunnah tasbih. Sholat sunnah tasbih ini dikerjakan dengan membaca bacaan tasbih sebanyak 300 kali. Bacaan tasbihnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, yang artinya maha suci Allah, segala puji bagi Allah, tiada Tuhan selain Allah, Allah maha besar, sebanyak 300 kali. Sholat tasbih ini tidak bisa dilaksanakan dengan berjamaah. Sholat tasbih ini didirikan sebanyak 4 rakaat. Apabila dilaksanakan pada siang hari, maka dilaksanakan 4 rakaat dengan 1 kali salam. Apabila dilaksanakan pada malam hari, maka dilaksanakan 4 rakaat 2 kali dengan 2 kali salam. Keutamaan sholat tasbih ini, yang pertama mendapatkan ketenangan hati, terus yang kedua diringankan darinya cobaan dan ujian, lalu dihapuskan dosanya, lalu didekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang keempat adalah sholat sunnah tahajud. Sholat sunnah tahajud ini adalah sholat yang dilaksanakan pada malam hari. Sholat ini dikerjakan setelah bangun tidur. Waktu pengerjaan sholat ini, yang pertama, yang afdolnya adalah sepertiga malam. Jumlah rakaat sholat tahajud adalah genap, 2 rakaat dan tidak terbatas. Keutamaan sholat tahajud ini ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilepaskan darinya ikatan setan, lalu dikabulkan segala doanya sebagai penghapus dosa-dosa terdahulu, dan yang mengerjakan sholat ini adalah orang yang akan diridhoi oleh Allah. Tata cara pelaksanaan sholat rawatib, yang pertama berwudu, bersuci, lalu berwudu. Setelah berwudu menunggu azan, misalnya azan subuh. Setelah azan subuh baru mengerjakan sholat rawatib qobliyah subuh sebanyak 2 rakaat. Niatnya usolli sunatan qobla subuh
raka'ataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Apabila mengerjakan sholat rawatib qobliyah zuhur sebanyak 4 rakaat, niatnya usolli sunatan qobliyah zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala, dan seterusnya melaksanakan sholat seperti biasa sebanyak 2 rakaat. Begitu juga dengan sholat sunnah rawatib qobliyah asar, qobliyah maghrib, qobliyah isya, ba'da zuhur, ba'da maghrib, ba'da isya. Lalu pelaksana niat sholat duha, yaitu usolli sunatan duha rakaatain ini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Laksanakan, dianjurkan pada rakaat pertama membaca surah Asy-Syams, dan pada rakaat kedua dianjurkan untuk membaca surat Ad-Duha. Yang ketiga, tata cara pelaksanaan sholat tasbih. Yang pertama, niatnya yaitu usolli sunatan tasbih arba'a rakaatin mustaqbilal kiblatin adaan lillahi ta'ala. Lalu melaksanakan sholat seperti biasa. Pada saat berdiri, setelah membaca surat pendek, maka dibacalah bacaan tasbih tadi sebanyak 15 kali pada saat berdiri, lalu pada saat ruku sebanyak 10 kali, pada saat iktidal sebanyak 10 kali, pada saat sujud pertama sebanyak 10 kali, pada saat duduk tasyahud awal sebanyak 10 kali, pada saat sujud kedua sebanyak 10 kali, lalu pada saat duduk tasyahud akhir sebanyak 10 kali. Jadi totalnya sebanyak satu rakaat, setiap satu rakaat bacaan tasbih yang kita baca sebanyak 75 kali. Jadi 75 dikali 4 rakaat adalah 300 kali bacaan tasbih. Sunatan duha raka'ataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man
دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد وملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. ربي اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد وملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. ربي اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Sunatan tasbih arba'a raka'atin mustaqbilal qiblatin adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila.
Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidum ma abattum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Allahu akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu wa mil'us samawati wa mil'al ardi wa mimma syi'ta min syai'in ba'du. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Rabbana subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Allahu akbar. Waghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Allahu akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu wa mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu wa min as-samawati wa min al-ardi wa ma syi'ta min syai'in ba'du. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu wa min as-samawati wa min al-ardi wa minhu ma syi'ta min syai'in ba'du. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Atahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.